Dahil sa joint pain at arthritis, mag-artrisin. Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Mga tugang, eskaramusa na sa DCGB! Ano nata? Eskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Maray na pagkahapon, si Saypuan excited na. Ako personally, Quenems, excited ako para sa Ibalong Zida Musical. Diyan tadto diyan sa Ibalong Center for Recreation. Alas 2 po nin pagkahapon, nabubuksan as in gigibuon ang primerong palabas kaining istorya kan Ibalong sa pagikan pagkanta, pagbailya sin teatro. And nahiling ko na sa mga posting ni Konsehal Alan Ranyola, busy na po dyan in Marhay. And kasubago na lang kung Sir Pio, ang pangapudan niya lang sa tuyang mga pag-iribalig sa tuyang palibo. Na kung may mga sering ka na activity, lalo na kuya naman sa nahiling ko. So, Ibalong Center for Recreation, madiklom kuya naman sa palibot. As in, ang mahihiling mo sana, itong sunasaang may ilaw, so intablado. So, duman sa mga bako man, bako marhay ang kaisipan kuya naman. Baad, madikluman nga, di mga mahiling na mawalat ako gibasura. Baad pag tig-on na dyan sa ilaw, pag after na kan presentation, mahiling tapo dyan na grabe po tabian ati sa palibot. Siyempre, sa iba pa man mga lugar, na pigbibisita tapo digdi sa tuya, bako lang digdi sa Legazpi, dahil po ta ongoing, and Ibalong Festival 2026. Sa iman po kamo na magduman, sigurohon po tabi na malinig po tabian sa inyong palibot kung anong mga pagkaon, mga patosin pagkaon na sa indo po tabi na dinara dyan. See to eat na paghali nido. Kung wala ka mo ki mahihiling na basurahan dyan sa area, bit-biton man po graray nindo iya. Once na nakahiling ka mo kung saan ka naglakaw-lakaw ka mo or nasa mall or somewhere na igo po nin basurahan, duman na lang po nindo ipagtapok po tabi. Dakol kitang mga activities na nakapalibot hindi po sa tuyang syudad. Dakol po kamo dyan na pwedeng bisitahon and pwede po kayo dyan na lakaw-lakawan. Pero tagtaod po igwanin na activity dyan sa ground floor kan Ayala Malls Legazpi. Para po digdi sa mga nagnenegosyo man in mga ceramics. Kung ikakuya names naghahanap si Ate Vicky mga paso as in iba pa. Pwede ka dyan kuya namin sa maglakaw-lakaw. Tasagod pa man po iyan sa Domingo. Petsa, Anong petsa nangun yan? Petsa 16 po tabi kan Agosto 2026. Dahilan po tabi tabubuksan, turutad-tood na pagka-alas 2 din pagkahapon. Ito po tabi na Saud Shade Fair featuring mga produkto na seramika kan naman ibang mga organisasyon, mga asosasyon asin grupo digdi po tabi sa probinsya kan Albay. Iyan man po tabi pag inisyar kan Department of Trade and Industry Albay na magkataruangan po ining mga saradit na nagnenegosyo, although posible nga ni kuya na nagpaparticipa na ini sa mga trade fair sa man ibang parte po tabi kan Pilipinas. Dahilan po tabi tiga-arasistera na po ini ka na DTI Albay as in DTI Bicol. 18 po na mga exhibitors presente po dyan na mapartisipar po tabi. Kaya pigi-imbitaran kamo kung kamuan maglakaw-lakaw man lang dyan. Magbakal man and suportaran po tabi sa pagikan pagbakal kan sina mga produkto and sa inda po tabi na mga ipigpapabakal man dyan. Magpiling nilang kamuta minahiling pa ako duman asay duman sa may mga nagkakapiraman ng mga produkto pagkaon po tabi. Iyan ang aktibidad dyan sa Ayala Mall sa Legazpi. And dyan sa Legazpi City Convention Center. Igo dyan kuya Nems. Kaya ko pag-aring nabibisita kuya Nems. Igo dyan po sa mga nagpapabakal po baga itong may mga plano kamong magbakal nin mga weapon nindo. Igo kamo dyan mahiling parte pa po yan kan aktibidad kan Ibalong Festival.
Ang piga antabayan, iyo po tabian gigibo na street dance sa presentation. Street dance sa presentation as in aktibidad digi po sa tuyang palibot na piglalauman na makakapag-attract pa iyan kan mas dakul na mga turista. Kan opening may mga nagkakapera na ako kuyanem sa nahiling na mga turista digdi pero an pigaan tabayan ninda itong su street dance dahil tanyaw na ngaya dyan itong su mga karakter kan epikong ibalong maringani sana kuyanem sta Sabado po iyan gigibuko so mga estudyante man kan pampubliko asin pribado ang eskwelahan makakahiling man sila kuyanem so wala po unin klase. Ingat-ingat po ang gabos sa mga nagbabirahe po ngunya. Sa iman po ang sa inyong mga lokasyon. Ingat-ingat man po tabi sa indog gabos. At sa kuyang ka-partner sa Lada Technical, si Kuya Nems Flora. Ano kung si Kuya Nems? Kaya nga be, nag-hi, hello ka lang nga dyan. Si Kuya Nems Flora po sa Lada Technical. May napagkauto kay Ate Brenda Flora, kay Mama Yet Cornelio, and kay Ma'am Tet Aldana Hakub, dyan po tabi sa Ravax Animal Bite Center. Si Jerome Nico Martinez sa Kan IT. Ako po tabi si Angel Mustaza. Bye-bye! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas